Malipayon nga gin-welcome kang mga Antiqueño ang bag-o nga obispo kang diocese kang nagligad nga Martes, Setyembre 1. Si Bishop Jose Romeo Lazo ang ikaapat nga obispo sa Diocese kang San Jose de Antique. Sa pagsalyo ni Bishop Romulo de la Cruz sa Kidapawan, ang diocese ang nabakantihan kang ana obispo sa sulud kang sangka tuig kag darwa ka bulan, kag si Reverend Father Fortunato Abiera ang nagpungko nga diocesan administrator sa amo nga mga inadlaw. Bilang sangka Antiqueño, malipayon gid nga ginbaton ni Bishop Romeo Lazo ang anang bag-o nga assignment, kag sa anang pagpasalamat sa anang installation, tana ang nagpabati-bati man nga buhay na dun nga ginahulat-hulat nga tana igasalyo rugya sa Antique. Salamat sa mga tao. Tana man ang nagpasalamat sa mga taga-Aklan kay sa lima na ka tuig bilang obispo, duro man ang anang naman-an, kag nangin maayuhan pa gid tana nga alagad kang Dios. Para sa Co-op Patrol, Rapit man lang ako sa pihak man lang ka bukid. Wara lagi nanda ako matulupangdi. Basi siguro hay putot ako, indi lagi makita. Ukon akun ay, basi kon nagsulat man kamo sa Santo Papa, kag buhay kaabot, sang tuoy gid makaabot rigto. Ano haw ginpadar-an ninyo ka inyong sulat, Roro? Buhay kaabot, hamak timo kara. Salamat sa Santo Papa, Benedict XVI, paagi sa atun Apostolic Nuncio in the Philippines, Archbishop Edward Joseph Adams, sa pagtugro kanakun kang kahigayunan nga mag-alagad liwan sa akun nga mismo nga diocese kang Antique. Tana man ang nagpasalamat sa mga taga-Aklan kay sa lima na ka tuig bilang obispo, duro man ang anang naman-an, kag nangin maayuhan pa gid tana nga alagad kang Dios. Sa akun nga pinalangga nga katawhan it Diocese it Kalibo, aguro akun man mga pinalangga nga mga pari, abo gid nga sayamat kinyo tanan. Ku inyo nga pagbaton kakun, ag pag inyo man pagturo kakun, kon paalin ro mag-obispo. Ngani, kon may masiling kakun, mayad-ayad ka gid nga obispo, hay akun masiling kanda hay, mayad-ayad ra hay, na-train abi sa Kalibo. Salamat sa inyo nga pagporma kakun bilang obispo sa Kalibo, pag-train kakun it lima ka dag-on ag tunga. Ro inyo nga pagpalangga kakun ag pagsuporta, hay akun gid nabatyagan. Ag ngani, manami ro akun nga mga memories sa Diocese it Kalibo. Na-surprise gani ako pagsiling it nuncio nga masaylo ako. It was not by choice, but by obedience that I said yes to the Diocese of Antique. Ngani ro akun balatyagon sa Kalibo hay mayad-ayad gid. Ag mapabugal ko nga gin-train ninyo ako it mayad-ayad gid sa Kalibo. Nagdoble ro akun pagpangamuyo. Nagdoble man akun ro pagpatawad, pagpasensya, pagpalangga kinyo, nagdoble man. Inyo nga pagporma kakun hay na-cherish ko. First time abi nga obispo gani hay pagporma kakun hay manami-nami gid, mayad-ayad gid. Para sa Co-op Patrol, Rodeline Pardico.